kisa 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 khe thumlaiwi sponsor khailaiwi oro je khela thwnglaimani obo belai kheno bolaimani kok. Boni bagwi ang tei bara kok saya. Tini Bharat hakotorni yoksamani sal. Mo yoksamani salo chwng swmai ma tangnai. Chini mo amchaio chwng drugs mukto mangnai. Drugs mukto elaka ma khainai. Chwng onek somoi chwng nugo, chwngni dukho nango. Drugs muktoni kok sawi drugs jukto wng tongkha. Obono jotto beremni bororok, sudu police, sorkari prosason, club, borok simino omono mokabela khaimanai amtwi ya. Jottono jodino chwng thansa khlaiwi, obono chwng jodino mokabela khailaikhai, jesakhe mano, belai kirima singcha. Mokolni bwskango salni saltamni swkango omo hai onek borok sao, bole borok kaham, bole chaya do, bole hai wngya do. Kintu je borok thwikha, HIV wngwi nai, ekta ekta paro 12 jona koino, belai uanama singcha. Belai khe uanasokha tabuk. Tamo wngnai chini o society, tamo wngnai kirima singcha. Bono chwng rokha ma khainai. Sudu chwla bwsani phasing mokol kaikhe nungla. Bwrwi bwsani bo digi bo mokol ma kainai. Ek saptani swkang khoroksa bwrwi ma saphai. Sir, ano kisa chubagra di. Ani bwsano osusto bithi cherna nango. Ulo ang bini bwsa tamo rogwi naituk naimale drugs chao. Drugs chamani bagwi bini bwsa bithi cherna nang thangkha. Boni bagwi chwng jottono sojak ma tongnai, sabdan ma tongnai. Lekha pora ma khlainai. Onek borok chwng kha kalaio, lekha pora ta khai ta khainani. Lekhani bo paithak kwrwi, khelani bo paithak kwrwi. Tini football ni pore ni volleyball thwngdi, volleyball ni pore ni cricket thwngdi, cricket ni pore kwbangma khela thwngdi. Kintu je khela, o jandi munda hai, o tir hai, amtwi khela jeno ta thwngthung, abo wngkha chwng sorbonas wngkhanai. Bazar bazar guriwi naikha hwnkhe, chini bororok bazar wngna thango, bag kuplung, bag tlang thango, pocket o rang kuplung khlaiwi. Kiphil phaiphuru bo manwi manbuya, amtwi kisu kisu bazar tongo. Tini sorkari prosason bo nukphano nukya. Chwng bo haino jara o thwng kwrwng rajniti khainai rok haino ang bono mana khaikhe da. Ano chajakya wngno hwnwi chwng bo haino aro hoito sakha tilai tongo. Tamo khlai omo somajno lam hamyani hoito katil tungnai. Omo khela bo kaisa oboni ekta part. Jotono no taisa hambai rwi, bishesh khe committee rokno hambai rwi. Kaham kwrwng khai jara thwngnai rokni bisingo friendship. Kiching bai kiching hai khaiwi, bulai toklai kwrwi, walai sulai kwrwi. Agi o chwng khela rogo belai bulai ma rok nugo, tabuk kintu kwrwi kha. Boni bagwi jotono.